Aphrangsi ador kesonei ilitum abojar along ke konat dukan lo. Kajol adukan lo don atum. 200 pen sa kem nangkomthulang la-an ta. Den arong ke ko-an lo. এইটো দামটো 380 টকা। তে দাদা দোকানৰ পৰা লৈছো ন দাদা? ওজনটো ছেম। হয়, এইটো দামটো কৈ দিবচোন। 200, 200। 200, 200। কমকে আমি। আপুনি কওক কিমান? 190 দে। 190। দে। Kardom, don mali, Upendra Vlog kelang vera korte jel do-an aphan isi birta pachiniji alam lapu-an lo. Nangtum market along jongsi nangtum hormu namdam lapen nangtum namdam pusitame adam chini-et chini-et si ilitum namdam nangji. Neli eson ahormu kenamdam don atum, Den Arong amarket la de, Den Arong along alam si neli puchotji. Parkhowa, Dongmukak lapen ke Langhin pusitame adam abangke alanglitum abang ke-en abang kom chechet. Bonsita Den Arong along kopi apotsi hormu ador soret. Laso alam chethan nang hina. Ilitum lapu pulo tangte ilitum akhei ke bang akhei namne, Bengali namne, Miya namne, ilitum si namdamji. Sang sitame ilitum si namdamji, han sitame ilitum si namdamji, kove punon, bithi punon, lapen ke asontin ilitum si ke-e keharchi ahormu ilitum si jol-etpo, ilitum si puthot chenamdam thuji. Lasi chethan nang hinang don atum mane ilitum akhei along lasonlo je, monit aphai ilitum bang aso pen kachepame abangsi aphrang ilitum charliro. Ilitum nije jongjong bang aso aphan ilitum kepabenji lapen ilitum kepavedetji lapen bang aso ahat kepi un-edetji alam abang ilitum charli vangvedet. Munthi dam hinang neli pedap dak Den Arong a-aithi along, isi ahormu neli namdamlo, isi ahormu mane ku hedi don atum, ku namdamlo, labangso ku hedi don atum, Den Arong along amat ke neliphan ko-anlo adam nangke-en. Dak Gelamar non amat ke thedung thedung ke Kanaya pu along do, Dilip pu along do, Kajol pu along do. La longthom adukan along abangke a-rate belek belek. Kanaya along abang 300, Dilip along abang 280, lapen ke Kajol along abangke 380. Lasi kopi apotsi ador chemilai lede. Cement la namdam, sang la namdam, nangli dali, ingti, pirthe la namdam pu aphak sitame adam abang chemilai vangve. Kopi apotsi la abang chemilai lede. Langdam hinang haladak Langhin along. Langhin along ke BRT pu ingtangpik ajoine si ilitum haladak ke hajat ahormu le namdam ta akejum pen longloklo. Ilitum along ke ladak la khali so committee kecheraidet. Committee atum asai kacheklemkle non lang-ik tha tovar ta ave pen. Tovar ta avelo lapen ke non pomat kedam kedo ta ching mane chiplet vok la ilitum hedi hai kebai tang he labangso alang along ason tholo don atum. Lasi neli isi kenamdam labangso arni kenamdam jitu neli kipu tekang labangso a-video clips nangtum like tha don atum. তো দামটো কিমান? Potangte like tha don atum. 380 টকা পৰিব। এইটো দামটো 380 টকা। 380, অ। মই পাইকাৰী দিম 300, 280 পৰা দিম। ল'ব? মই নোৱাৰিম ন, মালিকে জানে, মই কেনেকুৱা পাম। তহঁতে কিয় এটা এটা জেগাত এটা বজাৰতে তহঁতে বেছি দাম লয় কিয়? মই কি ক'ম কওকচোন? ক'ত মালিক মাতচোন। মালিক ঘৰত নাই। মাত, মালিকত মাত। কমচে কম এইটোতো কম হ'ব লাগে না। 250 আৰু 260 মানতো চলিবতো লাগে। এইটো ডাঙৰটোকে মই তাৰ পৰা সুধি আহিলোঁ। তাৰ পৰা মই সুধি আহিলোঁ কিমান? পূৰা চব পৰা ডাঙৰটো। কোনটো? আহক, মই দেখুৱাই দি আছোঁ। এইটো মাল যে, এইটো মালত, তাত যে, দিলীপত যে, এইটো 280। তেতিয়াহ'লে এইটো ডাঙৰ পৰাতো এইটোতো কম হ'ব না। এইটো 260 বা 200, 250 টকাতো দিব পাৰিব না এইটো বস্তুটো, সৰু না। কোনটো? এইটো। আৰে দাদা, এইটো আমাক কিনা পৰিব লাগিব না, কিনা পৰিলে না দিম। হ'লেও তাতো কিয় ইমান দাম? মালটো আগত পিছত আনা আছে না, বেলেগটো হ'ব। ভিডিঅ' কিয় বনাই আছে আপুনি? মই ইউটিউবাৰ হয়, কয় কি জানে? মইতো মই চব কৰিব পাৰিম। এইটো আপুনি কৰিব পাৰে, আপুনি বনাই দিয়ক। ঠিক আছে, ঠিক আছে, গণপতি। Don atum jo, ador so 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 ri lahai aku ta hedi. Nangtum lang-ik-etlo ke di, non abangke neli jo aku ke lake jo. Labangke neli la Den Arong along kenamdam longle si, Dongmukak along si puthot neli labangso aku kenamdam thulo, non ke neli charso-ik laplo jo don atum jo. Jo, riti pensi karsolo neli, arso laplo noi pare setlo abe thon thelang don atum jo. Labangso aku ke hedi don atum ho. Labangso aku ke adam ko-anlo nanglitum aphan. Neli nangthan thelo, nanglitum a video clips le tangte langthunon don tu langthu phit. Yo don atum jo dak ke ador komo anlo jo, 200 tha jo. Aku dabai 200 lo. Apak the one jo. নোৱাৰিলে ঘূৰাই দিবি। অ, এই দাদা আছে, দাদা দোকানৰ পৰা লৈছো ন, দাদা? ওজনটো same. দাদা, এইটো দামটো কৈ দিবচোন। 200, 200, 200, 200. কমকে আমি। আপুনি কওক, কিমান? 190 দে ভাই। 190. দে। Okay, don atum. Oh. Jo don atum jo. এইবিলাক খালি ক'লে নহ'ব। Lasi laso aku abang si ponpo don atum. Kadokave aphan sitame paklang ponlo. Den arong ke di. এইটো দাম জানো? বজাৰত কিমান আমাৰ দেনগাঁও বজাৰ? মই উঠনি সুধি আহিছো। 380 লাগে এনেকুৱা। অ, এইটোতো কৈছো। সেইকাৰণে মই আজি ভিডিঅ' বনাব আহিছো সেইকাৰণে। মানে আপোনালোকে অলপ কমকে দিয়ে, সেইকাৰণে মই ইয়ালৈকে আহিছো। ধন্যবাদ দেই দাদা। Aphrangsi ador kesonei ilitum abojar along ke konat dukan lo. Kajol pu adukan henlo don atum, Kajol pu adukan nang ningchipi noi lapen asap o adom kekom nei, kekom muchot ta Dilip pu along henlo don atum. Lapen ador so muchot, lapen ke hala Kanti, lapen kangko, hala Kanaya, lahai atum ta adam paso. Lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo, lasi don marli. Nangtum jongsi hormu namji pu tangte nangtum Parkhowa, kalite Dokmoka, kalite Langhin le bang. Athe ilitum nangthuki vik vik lo, ilitum la Den Rong bojar along non neli ahormu abang klangdaklo, chinidaklo, lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo don atum. Lasi neli labangso alam sitame neli pinan pulo amo hadak sitame. Lasi. Okay, don atum non abang neli hadak Den Rong pen nangnamne si di, neli dak si abang thorlo jo, ku abang nanglong henlo, labang ke 200 vet adam ta don atum. 200 pen sa kep nangkom thulang lam ta. Den Rong ke ko-anlo neliphan labangso aku nangkehang nangtum chini ma don atum. Neliphan labangso aku nangkehang ke 400 le kai an. 380 nangji tho don atum. Pulo tangte ilitum Den Rong abojar ko-anlo dam keso keso si lang. Lasi non neli dak Dongmuka. Neli 50 jangthu nang khorcha ta aroi so vet. Non 50 100 neli checho thulong lang. Pulo tangte don atum nangtum dojoi ri athema nanglitum labangso problem aphan parsopji aphan nangcherapji to dun lapen share non don atum. Lasi nangtum aphan paklang ponlo, choningri ponlo lapen ilitum aphan ikhi ivi nangkangse block lo. Lasi kadokave aphan sitame than pachini ponlo don atum. Lasi tangte don atum, video share non kadokave sitame. Tangte don atum lang-etlo ke di. Lasi kadokave sitame munthik non je ilitum market along mate bojar hithi along le dam do pusitame ilitum ador adam ke nanglitum chedan kang nangji. Ilitum non public atum si ilitum thur nangkokpo, jakong chepangtang nangpo. Ilitum regional atum ning isuvet kave ajoine si lapuson akesung ilitum kachetong nanglo. Pulo tangte nanglitum a video share non, pachethang non, lapen un an cherap rap pen nang, Karbi pu tangte chepangtang thur nang. Kardom.